Агенка. Ассаламу алейкум. Ернор, Ернор ассаламу алейкум. Яхшы дөкен, яхшы калдың? Яхшы. Е, қалай да тиген. Гана терма жамаасы футболын Мехмонды үтінде қана қағызды шығылар көрсетіп көреміз. Интернет күшіле аптым. Наманган Сири. Қатыр оқ. Қош. Япыр. Қаз айтамын бошылайды. Окей, я попросил. Амана бу бошта гап. Ladies and gentlemen, first match between Ўзбекистон and Буни.